Pembantu tiket 5 juta nih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kelihatannya lagi ngapain ini? Ya, Pak RW lihat ngapain gali kubur. Saya lagi bengong ini. Oh, lagi bengong, kenapa bengongnya? Sing saya gak duit. Dah, nggak punya duit sih kayak pusing. Ini gimana gak kepusing, Pak RW? Ah. Saya mau nonton bola nih ya, pertandingan antara Indonesia sama Palestina. Sementara pertandingan jauh di sana di Jawa. Saya gak punya duit buat ongkos sama beli tiket. Gak usah bingung, gak usah pusing lu. Nonton sama gua aja. Iya udah beres, saya ikut nonton bareng dah. Di stadion kan? Bukan, nonton mah di rumah, Bang. Di rumah Pak RW. Kebetulan TV lagi baru. Tahu ah. Ini Indonesia Palestina dukung siapa? Dukung. Main dukung-dukungan. Iya. Ya, kalau main dukung-dukungan mah gua mah dukung cucu gua aja. Lu mendukung siapa kek? Bodo amat. Susah.